Di sebuah gang kecil, hiduplah kucing bernama Momo. Suatu hari, ia melihat seekor burung kecil terjatuh dari sarangnya. Alih-alih mengejarnya, Momo justru mengangkat burung itu dengan lembut dan membawanya ke tempat aman. Momo mengeong meminta bantuan hingga akhirnya seorang anak kecil datang dan mengembalikan burung itu ke sarangnya. Sang induk burung berkicau senang, seolah mengucapkan terima kasih. Sejak hari itu, Momo dikenal sebagai kucing baik hati yang selalu menolong teman-temannya.